Yok istoriya halksız, halk da istoriyasız. Bu önemli bir kural. Bu kuralı lääzım bilsin herbir insan. Korumaa halkın istoriyasını çalışêrlar Çeşmäküüyündä. Ana tarafın programası büün bulunêr Çeşmäküüyün bibliotekasında. Burada var etnografiya bölümü. Toplu burada pek önemli eksponatlar, angıları açıklêêrlar, neylän yaşardı gagauz halkı asirlerin süresindä. Biz büün tanıştıracez sizi insannan, angısı çok kuvet koydu, ki bu etnografiya bölümü korunsun, ki bu etnografiya bölümü zenginnensin. Kim bu insan? Şindi siz bizimnän barabar üüreneceniz. Aleksandra Nikolaevna, bän pek sevinerim, ani büün bulunêrım burada. Bän hiç bilmärdim, ani Çeşmäküüyündä var bölä bir etnografiya bölümü. Biz bileriz, ani sizdä, sizin küüyünüzdä var gözäl bir muzey. Ama ani burada da toplu bölä eksponatlar, hiç bilmärdim. Nicä kuruldu bu gözäl ercääz, kim açıkladı iniţiativayı, ki burada da yapmaa istoriya köşeciini? Biz bibliotekacılar vardık üç kişi. Bizim zaveduşçaya Şervan Anna İvanovna, bän, Urum Aleksandra Nikolaevna hem dä Miçevskaya Tatyana Nenova, şindi Tatyana Stepanovna. Biz bibliotekada çalışarka, çünkü bän dä taa ileri 37 yıl çalıştım Dom kulturada, ne deyim, horeografiya. Sora buraya geçtiynän çalışmaa, bizdä aslından oldu çok tölä folklora tarafına dooru. Biblioteka işlerini dä yapêrdık herzaman, ama folklor. Çocuklar, uşaklar gelerlär bizä, sorêrdılar aslında, şindi gagauzski uroktan gelerlär, sorêrdılar, ne o çukman, ne o dimi. Biz annatmaa annadêrız, ama göstermää istedik, ani olsun aslından göstermää. Sora biz yavaş-yavaş çekettik toplamaa. Bir, bizim burada vardı küçücük odamız, çekettik toplamaa odayı, bir şeylär tölä, azar-azar, azar-azar. Kim getirdi çölmek, kim getirdi peşker, bu bürümcük, fistan eski, çukman, bilmeerdi uşaklar, ne onnar. Sora azar-azar biz çekettik toplamaa. Yavaş-yavaş toplandı bizdä. Çocuklar gelerdilär bizä, bizdä vardı ne göstermää. Aslından alis herbir eksponadı vardı nicä göstermää. Aleksandra Nikolaevna, ne zaman peydalandı ideya açmaa bu etnografiya bölümünü, hem ne kadar vakıt sürdü toplamaa insannardan bu eksponatları? 2012-dä, benimcesinä, ölecä biz çekettik toplamaa. Aslından biz emnikin istämeerdik. Çünkü çok kiyadımız var, yok nereyi sıydırmaa onnarı. Sora yavaş-yavaş biz bu küçük odayı boşalttık da çekettik toplamaa. Biz açan açtık, ani biz isteeriz toplamaa eksponat, biz taa ileri dä toplêêrdık bizim büük insannarı, maane bizä çalmaa. Oturmak da var yapêrdık biz. Folklor toplêêrdık yavaş-yavaş. Oturmak yaparaktan o insannar, büük insannar gelerdilär bizä, çalêrdılar bizä evelki oturmaklar, evelki masallar annadêrdılar. Onnara biz söledik, ani isteeriz toplamaa bölä eksponat. 3 ayın içindä bizä o kadar çok getirdilär, ani bizä o küçücük oda etmedi, ani erleştirmää, uşaklara göstermää. Biraz knäzca genä dä biz sıydırttık. O kadar, ne söleyim sizä, paalı, islää eksponatlar getirerdilär. Şaştık biz dä. Var te gelin etä 100 yıllık. Karşıda bizim kelimimiz, o занимать etti, kaçıncı yılda unuttum уже, 15-inci mi nesoy, Гран-при, nesoy, на День ковра. Er-er çıkarêrdık bunnarı. Sora demeyi yavaş-yavaş pek çok getirdilär bizä. Küüdän getirerdilär, küüdän, biz kendimiz şaşêrdık. Sora bir yıl istedik yapmaa, 18-inci yılda на День библиотекаря yortumuzu. Yortumuzu yapmaa hazırlandık. Deeriz, ani decä olmasın. Çünkü çok gelinnik getirdilär, ölä fistannar getirdilär. Deersin, yapalım bir konkurs gibi, показ мод bizim geçti, nasıl, bibliotekarlar, ani taa ilerdä işledi. Biz buracıkta da yaptık, uşacık, kızlar topladık, yaptık показ мод. O günü dä bizim deputatımız Ekaterina Födorovna gelmişti küüyä. O da geldi bizä, oturdu, baktı bir tarafta, koydu, koymuştu sora Feysbuka, o bizim ani yaptık bu prazdnik. Sora yavaş-yavaş gitti festival, показ мод. İdeya bizdä, ne demää, biblioteka, biblioteka, ama ideyamız çok var, ani, vot, ne sölemää, çıkarmaa evelki adetleri. Bizim, bizdä bu цель bibliotekada. Ani unutmayalım adetleri evelki. Bunnar bizdä pek büük, ne isteeriz. Pek önemli, ani bunu yapêrsınız, çünkü uşaklara üürederlär, uşakları şkolalarda, ama açan uşak geler, görer, ne o, o taa ilindä bunu aklısında tutêr. O başkasına da varınca annatsın, te orada bän gördüm, bu iş bölä, ona da taa meraklı olêr. Şindi, Aleksandra Nikolaevna, varınca mı bizä gösteräsiniz o evelki eksponatları, angı eksponat ilkti bekim, osa angı eksponatlar ilkti sizin kollekţiyanızda? Bizä çok getirdi, taa ileri çalışêrdı o insan, Evgeniya Semönovna Moskovaya, o pek çok getirdi. Aslında te gelinnik etää, manisinin etääni o getirdi bizä. Te bu etek 100 yıllık. Onun varmış üstü dä, ama o taşımışlar, eskimiş, atmışlar. Ama bakın, nasıl onun gözäl kumaşı. Taa şindi dä 100 yıllık, ama nasıl kaavi onun. Pek gözäl. Biz onu pek çok severiz. Burada var bizdä şindi insannar dikmişlär güveyä hem dä gelinä bir materiyadan bir türlü gelinnän güveyä. Pembä rengindä. Pembä dä, kırmızı da te var. Fistan, gelinnik. İnsancık getirdi deyni, neçin dä bana kırmızı almışlar o zaman, bilmeerim. Kırmızı gelinnik. Te bu da gelinnik, insan kendileri dikermişlär. O zaman gençlär ayırardılar, osa onnara ayırardılar? Bän bilerim, ani kaynılar ayırardılar, hepsilär dä angı rengi olacek. Te bu da çok gözäl. Bakın, nasıl kumaşı, ama çok kaavi. Ölä, ölä. Ne kadar zeetlenärmişlär, şılak ta yokmuş, ama nasıl gözäl yapêrmışlar. Hepsi ellän. Ellän hepsini. Gecelerlän uyumaymışlar. Te burada da var bizim çukmannarımız çok. Uşaklar geldiynän göstereriz. Te türlü-türlü çukmannar. Onnar da pek islää korunmuşlar. Korunmuşlar, onnar korunmuşlar pek islää. Te bunun te angısıydı o? Türlü-türlü. Aslında bizä annadêrlar büüklär, ani yokmuş neylän giinmää, onnar dokup, onnarlan, gölmek tä yokmuş. Kanıyca bu yapaa bölecä kanıymışlar da, ama bölä giinärmişlär. Başka işlän yok neylän. Gözäl, baksana, fasonnar, nasıl onnar. O zaman da moda vardı. Moda varmış, kendileri yapêrmışlar. Türlü-türlü modalarlan. Bu da alaca. Bu hepsi çukman, dokuma. Biz bu gözäl işlerä bakıp-bakıp, onuştan istämeeriz kaybelsin, isteeriz kalsın, görsün uşaklar, nasılmış eveldän, nasıl onnar koruyêrmışlar herbir işi, nasıl kendileri herbir işi kendileri düşünärmişlär. O insannar, beki dä, angıları getirerlär sizä bu işleri, onnar da beki gururlanêrlar, ani benim dä işim var muzeyin kollekţiyasında. Beki bu insannar da getirärkän unukalarını göstereceklär, te bu giimneri benim anam, babam giinärdi, bana kaldı. Sora var nicä o da, uşak da kendi unukalarına göstersin, ani burada var bizim aylemizin bir parçacıı. yardımı, ki bizim dä istoriyamız korunsun. Siz sölediniz, ani sizin gelininiz dä pek meraklı istoriyası onun var. Aslında bizä getirdilär, ama en ilkin biz çekettik evdän getirmää kendi doroşkalarımızı, kendi dikişleri. Aslında bu benim anamın. Te orada artistlär, benim dedam çalêrmış kemençeylän. O kendisindän düşünmüş artistlär. Bana o pek, ne deyim, pamet istedim kalsın, ama biz dä istedik burada olsun gözäl işlär dä toplansın. Hepsimiz getirdik evdän doroşkasını, hepsini, neçin ani olsun gözäl. A bu kilimi dä komşuykam, taa Dom kulturada işlärkän vıstavkaya gittiydik, aldıydım ondan. Sora deerim, ya ver bizä onu da, bizdä karşıda olsun. Onun adı nesi? Dora komşuykam, kaynanasının kilimini verdi. O da koydu kendi parçacıını. Bu kilimdän, dedilär, iki kilim küüdä sade vardı. Ama oldu te, Gran-pri dä aldıydık kilim yortusunda. Angı taa eksponatlar var sizdä, gösterin bizä. Te bu sandıı, istoriya var çok. Gittik bir evä, topladık, biz dışarda da var te taş toplama. Bir evä girdik, ani hiç yaşamêêrlar. Evdä gezmişlär hepsi koyunnar. Bir sandıcık kalmıştı köşedä. Açan açêrız o köşedä sandıı, te bu bürümcük peşkerlär, o kadar paalı o bürümcük peşkerlär. Koyunnar gezmişti orada hepsini, ama biz tertipledik, şindi o bizim eksponatlar en önemli. Burada te bir insan tükända işlää, getirdi kaynanasının te o gözäl altın, deerlär, neste, altın iplän karışık. Hem biz burada, ne söleyim sizä, burada çok nestelär var. Risunoklar, ani evelki, nasıl demää, buradan var nicä almaa çok, herbir işä, te nasıl eveldän kuklaymış, kokoşmuş, bizdä орнамент гагаузский именно. Te orada te bir peşker, bürümcük, дерево жизни, genä орнамент, o genä ценный очень bizim Gagauziya için. Turistlär açan gelerlär sizä, ne onnara gösterersiniz hem ne onnarı en pek şaştırêr? Beki var bölä insannar, angıları isteerlär satın almaa da birär eksponat. Yok, çok isteerlär, ama biz isteeriz tutmaa, ani bizim taa ilerdä uşaklar büüdüynän görsünnär hepsini, nasıl varmış bizdä. Var çok evelki te poduşkalar, kaçıncı yıldan te, 56-dan var, var 59. Te kilim te 36-dan, çok aslından var. Bizä Türkiyedän geldiydi, te bu nestelär dä çok önemli, yastıklar. Türkiyedän bir grup geldiydi, bir insan 2-3 saat te bundan sade ornament dedi, pek turetskiy ornamentlerä benzeer. Te bunu, bunnar da ki te bizim gagauz ornamentlär, aslından eveldän hepsini ölä yapêrmışlar. Te herbirinin adını biri yapêr, dikermişlär, dokêrmışlar adını ili начало, nasıl, ilk bukvasını ili bütün, neste, adını, alfavitin dikermişlär te bunnar. Te bir evdä bulduk bu beygirciklär, kokoşçuk, bunnar pek ценный aslından istoriya bizä. Bizdä Gagauziyada geçärdi sandık festivali dä. Bu festival sizdän çekiler. Var nicä annadasınız bunun için, çünkü bu iş eni bir iş. Biz kimärsä oturup-oturup düşüneriz, ne var nicä açmaa, ani tölä bir şey olsun küüyä. Sora bir gün genä düşündük biz, bibliotekada oturarkan, deriz, yapalım, toplayalım sandık. Sandık var çok küüdä. Hem türlü-türlü sandıklar, çok evelki. Sora topla-topla te yaptık festival bizim Dom kulturada yaptık. Sora muzeylän karışık, bilä beraber topladık. Gösterdik, sandık pek çok vardı, gözäl. Muzeydä dä var çok gözäl. Biz dä te topladık. Çok verdilär te, hepsini сохранили bunnar. Te bunnar te bir учителька Тамара Дмитриевна, gözäl sandık, gözäl çiçeciklär. Bu da Te o evdä broşun nezdä bulduk, içindä peşkerlär. A te bunu verdilär bizä, bu самый старинный. Nadejda Arkadyevna verdi, bizim vraçkamız küüdä. O taa dädunun dädusuymuş sandık. Pek gözäl, bu pek evelki, ama onu te etiştirämedik restavrirovat etmää. Gözäl, evelki çok. Sandıın yanında da bir eksponat bulunêr. Bu eksponat için ne var nicä annadasınız? Bu bizdä, bizim var neetimiz dışarda yapmaa besedka esabı da, bu stol üstü olacek. O bizdä durêr diil eksponat, ama orada dışarda çıkacınız, orada var çok taş, hepsini isteeriz yapmaa bir evelki dvor sayılı da, besedkacık orayı isteeriz yapmaa da, birazcık taa oyalanêrız. Biz istedik yapmaa bir aulcuk, ani ne varmış herbir evdä. Bu ahır, koyunnar için. Burada koyunnar iimişlär. Bu taliganın tekerleklär, ani taliga kullanıymış herbir ev. Taş, ani üüdämişlär papşoy. Arman taşı, ani biçämişlär azimkada, sora paklaymışlar. Ani düüyämişlär biber, ekmek, ani tekneylän yapaymışlar, sofrada iyämişlär, şarapana, tezkamızda var da. Herbir iş, nasıl, ani herbir aulda varmış, sokakta istedik yapmaa da, bir dä besedka meçtamız var yapmaa da, oturup, geldiynän musaafirlär küüyä, oturup da baksınnar, nasıl eveldän aullarda varmış bölä işlär. Bu patlarda yaptık, nasıl eveldän bir pat uşak büüyämişlär, kalabalık. Ölä yaptık kukladan, ani göstermää, ani gagauzlarda çok uşaklı aylelär dä vardı, onnar nicä çok uşak bir patta büümüşlär. Dädu, babu burada, gelin uşaklarlan, adam da kazanmakta. Bölä bir adet var. Öläymiş eveldän, ölä biz düşüneriz. Var sizdä iki sofra da. Burada var nicä görmää, nicä gagauzlar, nasıl eveldän, şindi bizim bitmeer işimiz çok şindi. Bir çanak büük koyêrmışlar ortaya, kaşıklêêrmış, hepsi doz-dolay oturup küçük skemneciklerdä, öläymiş. Ama şindi başka türlü. Skemnelerimiz dä evelki evlerdän, ani bu skemnelär dä çok, neysä, hiçbir enser yok burada. Ensersiz bu skemneciklär. Suuk odalarda mähki yokmuş, ama te bölä kanapka hepsindä varmış uzun. Onun arkası te gözäl yapılı da büük evlerdä onnarda oturêrmışlar musaafirlär toplanıp bölä. Bu doba. Doba. Neredän bu eksponat sizä geldi? Onu bizä getirdi, nu, Tanya, ani bizim bibliotekar, onun kocası verdi. Aslında te herbir instrument isteeriz kalsın bizdä. Te yukarda şkafların üstündä. Herbir eksponat, herbir instrument olsun. Ha, şindi angı instrumentlär sizdä şindän sora toplu? Bizdä dobadan kaarä. Dobadan kaarä, te akordeon, bayan, gitara, te klarnet. Bizim vardı küüdä, dedik ona, Saşa Batük Karamuk, ilk klarnetini o verdi bizä, kalsın muzeydä. Bu vardı bizdä orkestr Dom kulturada, duhovoy, i birkaç te kaldı bizä. Burada te küüdän getirdilär. Taa ileri yokmuş kazan, bu te bunnarlan, bakırlan kullanêrmışlar suyu. Bölä çöynedä imää yapêrmışlar. Bölä teknedä amur uurêrmışlar. Sepet, te bu te taa da evelki sandıcak örmä. Как бы для невесты. Gelin için yapêrmışlar. O yırtık neysä, ama, no aslında o te em ilkin sandık te bölä yapmışlar. Burada da var bir ekspoziţiya. Kemik, mamontun bir parça kemii, te o büük kemik. Bunnar te nasıl koyunnar kırkaymışlar, ekmek tekneyä kazaymışlar, sora peçet koyaymışlar amura. Hepsi bıt, bıt nasıl, hepsini kullanaymışlar eveldän. Aleksandra Nikolaevna, açan insannar gelerlär burayı, sizä angı duygularlan gelerlär, var mı insannar, angıları gelärkän getirerlär akıllarına, nicä onnar yaşardılar, nicä onnarın evindä dä bu eksponatlar durardılar, ne annadêrlar? Bizä insannar çok gelerlär küüdän, var kimsey seftä geler, işiderlär, ama seftä geldiynän. Var bir insan geldi seftä, o girdi o kapudan da emin aalamaa çeketti. O kadar, deer, duygunlandım, bän sansın girdim, deer, maninin içerinä evelki. Nasıl bizdä eveldä manilerin içerlär, tam ölä burası da olêr. Neçin ani bizdä te perdä dä nasıl manilerin içerlerindä o perdeciklär dä koyduk. Portret, hem dä, aslında sölämedim, Çeşmäküü bizim te var, kartina yaptırdık. Ani çeşmä yapılmış bizim küüdä hem ilkin. Çeşmenin yanında 13 semya mı olsa, 14 semya mı çeketmişlär yaşamaa da, ondan olmuş. Te çeşmeyi dä çıkardık, ani kalsın bizim pamet. A içeridä savaştık, hepsi evelki işlär, nasıl eveldän bizim manilerimiz yaşamış, mamularımız da unutmasın ileri dooru uşaklar. Siz nicä sayêrsınız, te, neçin lääzım korumaa istoriyayı, neçin lääzım onu ilerletmää, hem neçin uşaklar da lääzım ileri dooru bilsinnär, nicä yaşarmışlar onnarın dedeleri? Biz ölä sayêrız, ani lääzım bilsin uşaklar, nasıl yaşamış bizim büüklär, dädularımız, manilerimiz. Onnar lääzım bilsinnär. Tamam, gider ileri hep, pokoleniye türlü-türlü diişiler, ama nasılmış çeketmişlär yaşamaa, onnar lääzım bilsinnär hepsi uşaklar. Onnar bilmedän zoru, birazcık balim zor nasıl geçirmiş bizim dädularımız, manilerimiz, onnar bilmedän ileri dooru onnar annamêêrlar. A ölä bizä uşaklar geldiynän, kendilär dä uşaklar gördüynän onu-bunu türlü işlär, onnar kendilär dä getirerdilär. A bizdä var evdä, biz dä getirecez. Uşaklar da var, çok getirdilär. Ani sevdilär, ama uşaklar da çok sevinerlär, ani te bu evelki. Diil sade büüklär, ama uşaklar da. Çok gözäl. Hem dä bileriz, ani burada sizin etnografiya bölümündä insannar toplanêrlar ki dinnenmää dä, kendi dinnenmäk vakıdını gözäl geçirmää. Siz burada toplanêrsınız, türkü çalêrsınız. Bu adet dä nicä peydalandı? Biz burada toplanêrız hep, bak, benim gruppam oyunculardı. Türkücü, şavkçı da bizim te rabotniimiz Milä pek gözäl türkülär çalêr. Evelki toplanêrız, hepsini getireriz aklımıza türkülär, evelki oyunnar. Ani unudulêr oyunnar, te diil çoktan yaptık foru, küü içindä gezdik. Forularda sık bataymış, siirek batay, joyan oyunnar bizdä unudulêr. Da onuştan biz isteeriz onnarı genä getirmää aklımıza da unudulmasın elbettän. Hem türkülär dä, evelki türkülär var, çok gözäl. Milä çalêr bizdä bobasının türküsünü. Biz şindi dä isteeriz işitmää bu türküyü, hem dä Milana Nikolaevna yalvaracez ki o da bizä bu türküyü çalsın. Ko insannar da bilsinnär, nicä ötärdi bu türkü. Makar Biricik. O gözäl çalêr, İra Poydalovun mamusu. Çünkü İra da geçmiş beyimcesinä mamusundan çalmaa gözäl. Milana Nikolaevna, biz şindi bileriz, ani burada diil sade toplu eksponatlar, nereyi varınca turistlär gelsinnär, ama burayı toplanêrlar Çeşmäküüyün yaşayannarı da. Siz burada meraklı vakıdı geçirersiniz, siz türkü burada çalêrsınız, ama diil sade türkü çalêrsınız, ama siz evelki türkülerini koruyêrsınız. Varınca mı bizä annadasınız, nicä geldi bu ideya burada toplanmaa, bölä bir toplantıları, yaradıcılık toplantılarını geçirmää? Hem neçin sizä deyni bu önemli? Biz burada çalışırkan meropriyatiyalar orada yapêrdık. Sora çekettik, açan burası hazır oldu. Geçtik burayı, erleştirdik buralarını. Çekettik burada yapmaa hepsini. Laf laftan, iş iştän. Kızlar ne isteer, haydi bakalım, senin gözäl sesin, çal bir türkücük. O kadar, başla, başla. Çaldık, sora açıldık yavaş-yavaş. Angı türküleri çalêrsınız? Benim taa küçüklük türkülerim, bobam çalêrdı, kendim çalêrdım. Gidärdim düünnärä kolaç kesmää, çalêrdım türkü kolaca. Şindi onnar hepsi. Çalêrım burada da. Eski, eni bendä yok, ama eskilär var da. Sizin bobanız sevärdi türkü çalmaa, siz dä bu adeti ilerledersiniz. İlerledim, evet. Angı türkü var nicä bizä çalasınız? Çalayım bir türkü, Çeşmeküü için. Şu çayırdan, şu bayırdan bir baa tutalım. O baacazın üzümneni toplayıp satalım. O parılan, Marelänka, sana bir düün yapalım. O parılan, Marelänka, sana bir düün yapalım. Bıldır turna bir dirlänka, bıyıl da beş oldu. Ya o sevgilin senin, länka, kim nereyi eş oldu? Çeşmeküünün alçaklanda köprü mü olayım? Gelän-geçän dostlara, länka, seni mi sorayım? Gelän-geçän dostlara, länka, seni mi sorayım? Halk zenginnii, halk kulturası, hepsi toplu Çeşmäküü bibliotekasının etnografiya bölümündä. Ko taa çok insan gelsin burayı hem mayıl olsun bu işä, angısını yaptılar bu bölümün uzmannarı. Kalın bizimnän, "Ana tarafım" programasının. Kalın saalıcaklan.